situr og horfir á allt fara hérna í fréttatímanum og núna rétt áðan og allt byrja fuðra upp þarna fyrir framan mann og svo byrja lag sem að maður eiginlega hálf maður bara skellt upp úr þegar kom og kom hérna I'm sorry lagið bara þegar maður horfir á húsið sitt þegar fuðra upp þarna fyrir og bara skellir maður upp úr maður veit ekki hvað maður og hvernig á maður á að láta sig líða brosa, hlæja, gráta maður veit það eiginlega ekki bara